Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, ovo je emisija intervju u produkciji Balkan Info, ja sam Teste Šanović. Naš današnji gost je profesor dr. Miloš Dimitrijević. Gospodine Dimitrijeviću, hvala vam puno što ste gost u našoj emisiji. Hvala tebi, Tešo. Već smo rekli da smo na ti. Ajde, na ti smo, Miloš, jer znamo se i privatno, pa ne bi bilo ni u redu da persiramo. Kada i kako je formirana duboka država i ko nju čini? Sada, kada je formirana duboka država, to je vrlo, vrlo dobro pitanje. Međutim, ono što mi zasigurno poznajemo, dakle, kada se, ajde kažem, prvi put javlja ta neka formacija duboke države, jeste usled ekonomske krize 1929. godine. Međutim, naravno, koreni toga doseže mnogo ranije, pa čak pojedini autori govore da doseže negde u 15. veku, dakle, vezuju za otkriće Amerike, odnosno severnoameričkog kontinenta 1492. godine i da jednostavno tada prvi put sama rimokatolička crkva osniva jedan savet koji je vezan upravo za to. Dakle, 1492. godine rimokatolička crkva jeste stvorila jedan savez koji bi mogao biti preteča, dakle, duboke države. I, tako reći, koreni duboke države u Evropi, kasnije u Sjedinjenim Američkim Državama, nastaje upravo tim nekim savezom i prosto 7 kardinala koji su u to vreme činili taj neki savet, odnosno koncil koji je odlučivao o svakim daljim aktivnostima rimokatoličke crkve. Dakle, sa pojavom protestantizma kasnije javlja se kontrateža i taj neki otklon, odnosno sukob između dve loze kraljeva, Merovinga i Karolinga, koji će se u Evropi najviše manifestovati kroz onaj takozvani stogodišnji rat. Dakle, stogodišnji rat između Francuske i Engleske, on je trajao, tako reći, skoro 100 godina, međutim, on traje i dan danas. I možemo zasigurno reći da je Velika Britanija danas pobedila Francusku u potpunosti kad je u pitanju taj rat. Da li će Francuska vaskrsnuti na temelju određenih, hajde kažemo, potencijala tajnih društava koje postoje unutar Francuske, vidjet ćemo. Međutim, zasigurno 1929. godina i ta svetska ekonomska kriza jeste ono što predstavlja osnov stvaranja današnje duboke države koju mi poznajemo. Dakle, kroz određene neformalne grupe koje nazivamo Komitet 300, na primjer, ili prosto Bilderberg, koji je jedan od eksponenata Komiteta 300 kao i trilateralna komisija, dakle, poznata trilaterala, dolazi do formiranje jednog takvog ešalona još 1919. godine, dakle godinu dana posle Prvog svetskog rata, i to je nešto što sam ja već pominjao, dakle da cionistički pokret počinje da preuzima Sjedinjene Američke Države. Dakle, ne Jevreji u biti kao narod, ali cionisti kao jedna frakcija Jevreja preuzimaju Sjedinjene Američke Države za tih nepunih 10 godina, od 1919. godine do 1929. godine, izazivaju svetsku ekonomsku krizu i uvode Evropu u Drugi svetski rat. Dakle, finansiranjem Hitlera, finansiranjem nacista, stvaranjem Trećeg rajha, zloupotrebom određenih, hajde kažem, marionetskih vladara, kao što su Adolf Hitler, kao što je Stalin, kao što je Churchill i tako dalje, jednostavno stvaraju jedno okrilje za ono što se danas naziva duboka država ili deep state. I to je trenutak nastanka. Dakle, od tada do danas malo toga se promenilo, mehanizmi su ostali isti i na tim mehanizmima mi smo ovde gde smo. Ali neki teoretičari, pošto ste pominjali na početku da su određene protestantske strukture nastale kao otklon od uticaja Vatikana, recimo neki govore o sukobu jezuita i masona. Da li to ima osnovu ili je to ipak neka simplifikacija? Pa, jezuiti i masonska organizacija nikada nisu zvanično bili ni u kakvim sukobima. Znači, masonska organizacija nema uporište u jezuitima, s tim što su pojedini jezuiti pripadnici slobodnih zidara. A jezuiti, naši gledalci treba da znaju, to je
takozvana leva struja. Dakle, rimokatolička struja ima određene redove, kao što su Franjevci, recimo, najpoznatiji, Selezijanci i tako dalje. A jezuiti su najviše levo, dakle, najviše liberalna struja rimokatoličke crkve. Najviše desno kao kontra je Opus Dei. Međutim, oni svi rade za jedan isti cilj, oni se samo razlikuju u načinu delovanja. Dakle, način delovanja jezuita jeste liberalan način delovanja, ma šta god ko misli o tome. Isti sistem ima i prosto masonerija. Dakle, masonerija počiva na pravima, slobodama, jednakostima i iz toga ne postoji sukob. Međutim, gde postoji sukob? Postoji jedan sukob koji je u početku zapravo bio veliki, to je između cionističkog pokreta i jezuita. Međutim, jednom neformalnom mirovnom deklaracijom koja je potpisana u Novom Meksiku, 1934. godine prestaje napad između jezuita i cionista. Dakle, uoči Drugog svetskog rata, dakle, već Hitler dolazi na vlast i samim tim što je Hitler došao na vlast, dolazi do te podele, to ono što smo već pričali nekoliko puta na severnu i južnu jurisdikciju. Tako da severnom jurisdikcijom upravljaju cionisti, dok južnom jurisdikcijom upravljaju jezuiti iz Južne Amerike, a njihov, ajde kažem, glavni eksponent je rimokatolička crkva, ne Vatikan. Vatikan je država. A rimokatolička crkva je rimokatolička crkva, dakle to je jedna od konfesija hrišćanstva. Vatikan ima nešto sasvim drugo, dakle ona jeste teokratska država, crkvena država, ali ono što Vatikan radi za rimokatoličku crkvu jeste jedan vid diplomatije. I suštinski, mi recimo i kod nas u Srbiji imamo nuncijaturu, dakle, nuncije je jednako ambasador države Vatikan u bilo kojoj zemlji. Nuncijatura se uvek sastoji od sveštenih lica, dakle, redovnika rimokatoličke crkve. Drugačije ne može biti. A upravo oni obavljaju najveći, ajde kažemo, finansijski deo za samu katoličku crkvu i, s druge strane, taj diplomatski konzularni odnos i sprovođenje diplomatsko-konzularnog prava. Pominjao si Francusku. Jednom si imao prilike da pričam sa jednim ekspertom za Francusku i on mi je rekao jednu stvar koja mi iznenadila, da iza ove cele sekularne republikanske Francuske, po dubini Francuske, još uvijek se dosta pitaju neke stare aristokratske porodice. Sigurno da. Pa to je taj ajde kažemo sukob, između Merovinga koji je prosto dinastija koja pripada francuskim kraljevima, dakle, Lujevi su pripadali Merovinzima, i Karolinzima koji, dakle, imaju uporište u određenim germanskim državama i kasnije kod protestanata se najviše javlja ta struktura. Te merovinške struje, odnosno Merovinzi i te neke stare porodice francuske, kao što je recimo Rufije i ove slične, jesu i dan danas određene porodice koje se pitaju za nešto. Međutim, pitaju se sve manje. Moj dobar prijatelj jeste Villery, on je trenutno veliki majstor, odnosno bio je prior francuskih templara, sad je trenutno veliki majstor, a da šta, on se preselio u Škotsku i on je stara francuska porodica, dakle plemić je, francuski plemić, ali on se pre izvesnog broja godina preselio za Škotsku, kompletan kapital je preneo na ostrvo. I sam je rekao, Francuska je izgubila rat. O tome se radi. Dakle, Francuska više nema taj uticaj koji je imala, niti će ga imati u neko dogledno vreme sigurno. Znači, morali bi da prođu jako teški ratovi, da opet dođemo do neke Versajske mirovne konferencije, na primjer, ili nekog Nimberškog procesa, ili neke Jalte i tih stvari. Tako da, eto, to je to. Ali pominjao si određene cionističke strukture u sedištu takozvane duboke države. Na koji način one oblikuju spoljnu politiku SAD-a da bude ovakva kakva jeste? Oblikuje i uzduž i popreko, što bi rekao naš narod, ili po vertikali i po horizontali. Dakle, jedna čuvena rečenica iz filma Kum, kaže, ekonomija je puška, politika da znaš samo kad treba da opališ. A u ovom slučaju ljudi Sjedinjene Države gledaju kroz politiku i kroz tu pušku.
na neki način i finansijski koliko je Amerika zapravo jaka. Amerika je zapravo jaka onoliko koliko je dopuste da bude jaka, dakle u nekom finansijskom, ekonomskom smislu. S druge strane, kompletan novac Sjedinjenih Američkih Država drže upravo te cionističke strukture. Dakle, kompletnu ekonomiju. Samim tim, sprovođenje politike Sjedinjenih Američkih Država, koja je najpre militaristička spoljna politika, jeste ključ za sprovođenje ekonomskih delatnosti unutar Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, koliko cionisti drže Sjedinjene Američke Države? Pa 100 od 100. I to je to. Da li je JFK, to je Kennedy, bio otvoreni protivnik duboke države i da li je zbog toga likvidiran? Otvoreni protivnik takozvane vlade iz senke, da. I jeste. Znači, ajde kažemo da je glavni razlog njegove likvidacije bio sličan razlogu i Abrahama Lincolna. Dakle, ono što imamo vrlo sličnu paralelu, pričao sam jednom o tome da postoji taj neki karmički uticaj, da je pretpostavka da je zapravo JFK reinkarnacija Abrahama Lincolna. Obojice su imali isti problem. Dakle, problem sa sindikatima, problem sa nekom vrstom ropstva, problem sa određenim poreskim olakšicama i tako dalje, koje je prosto sprovodila duboka država. Dakle, cionisti su prosto želeli da izazovu Vijetnamski rat, jer Vijetnamski rat bio je jednako inkasiranje 100 milijardi. I na tom polju, dakle na temelju rata u Vijetnamu, Sjedinjene Američke Države, koliko god su one izgubile rat, su profitirale jako mnogo. I to je već postojao dogovor. Ista je bila priča i Afganistan koji su dobili u odnosu na Ruse, ali jednostavno svaki rat stvarao je veći kapital. I ta neka vojna industrija jeste bila glavna grana, ajde kažemo tako, spoljne trgovine Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, izvoz vojne opreme, oružja, stvaranje ratova, učešće u tim ratovima donelo je jako mnogo. JFK je bio protiv rata u Vijetnamu, protiv sukoba, naročito sa Rusima, kad je u pitanju Vijetnam. Određeni ljudi danas pamte kako je izazvan Vijetnamski rat, dakle za jednu noć severni i južni Vijetnam su bukvalno zaratili i taj rat, da nije bilo Amerikanaca, bio okončan, pa ne znam, možda u 10 dana. Međutim, američkom intervencijom on se prolongirao i trajao jako dugo. Godinama je trajao. Što više, smatra se da je čak do 75. bez obzira na završen rat, trajao sam rat. Dakle, američki predsjednik jeste likvidiran, najpre zbog toga što nije želeo rat u Vijetnamu, s druge strane zato što je insistirao na određenim poreskim olakšicima i treća stvar, sukobio se sa određenim sindikatima. Dakle, pošto je aminovo najmanju cenu radnog sata, koja je bila povoljna za radnike, ali ne i za kapitaliste, a jednostavno izazvao je kolaps u američkoj ekonomiji koja je trebala da bude progresirana, dakle, na 70. godine koje su nadolazile upravo u tom periodu. I s obzirom da nije hteo da odustane, ni kongres, niti senat nije hteo da ospori njegovu odluku. I samim tim jedini način da ga sklone bila likvidacija. Tako da JFK se jeste suprotstavio dubokoj državi i ono što imamo danas kao bukvalno posledicu svega toga ili neku vrstu reperkusije, jeste to neko traženje prava i sloboda kod američke nacije, koja se često nedovoljno koriste, odnosno se zloupotrebljavaju, kao što je Black Lives Matter. Znači, Black Lives Matter jeste kampanja duboke države. Nije ništa drugo. To nema veze sa nekakvim pokretom koji se bori za prava kako recimo crnaca, tako i nekih drugih u Sjedinjenih Američkih Državama, nego je to namerno isprovocirano, kao što i 90% takvih protesta isprovocirano i kod nas, i prosto širom Evrope. Žuti prsluci su organizovani. Znači, jednostavno, to nije spontano. Ne postoji spontani protest. To je ono što hoću da kažem i to je 100% tako. Znači, uvijek je neka struktura duboke države umešana u sve te takve proteste. Evo, probajte da
organizujte proteste, ne znam. Masovni neki sa 100.000 ljudi u Srbiji. Pa probajte, evo, idite, imate resurse kao što su prosto globalne mreže, dakle, od Facebooka, Instagrama, Twittera i tako dalje, i probajte da date sebi jedno mesec dana, postavite neki datum i da sa nekim realnim ciljem organizujete protest, da će da vam se odazove, da neka bude 20.000 ljudi. A nema šanse. Znači, jednostavno, to nije stvar više ni novca, ni kampanje, nego dozvole i ko će da organizuje to. I to prosto tako funkcioniše. Ali, jako je puno kontroverzi vezano za ubistvo Kennedy-a. Svakako. Recimo, u vezi samog pucača, neki kažu da ga uopšte nije ubio Oswald, nego da je to bio s druge strane neki metak. Iskreno, nisam bio tamo, nisam mogao da budem. Što se tiče Lee Harvey Oswalda, da li je on samo iskorišćen? Pa da, isto kao i But. I kao i prosto većina pucača. Znači, evo, ja sam kadar da verujem iz nekih svojih razloga, odnosno, tako reći, mogu da kažem da znam, da ni Zvezdan Jovanović nije ubio premijera Đinđića. Dakle, nije njegov metak puca. I zašto puška nije vraćena iz Lizbadena? Znači, ta puška i dan danas stoji u Nemačkoj, zato što naša država neće da objavi rezultat balistički da iz te puške nije ubijen premijer. Što samim tim negde amnestira Zvezdana Jovanovića, makar za to delo. Slična je priča kada je u pitanju Lee Harvey Oswald. Zato što nakon toga dešava se jedna stvar da je poznati Jack Ruby, ali ubija Lee Harvey Oswalda pre nego što dolazi do samog suđenja. Zašto? Zato što je Oswaldu plaćeno da se nađe na određenom mestu sa tom puškom i tako dalje, i on negde se razmišlja o tome da progovori, dakle da prosto kaže koga je angažovao na tom mestu, a to nas dovodi do toga da verovatno on nije ni pucao, a ako je pucao sigurno je promašio. Sad, zašto je promašio? Zato što Lee Harvey Oswald ne bi mogao da pogodi metu ni sa 15 metara. Takva mu je dioptrija. Dakle, nemoguće je da bude dobar pucač. On uopšte nije profesionalni vojnik, dakle, nije profesionalni pripadnik bilo kakve bezbedonosne službe, nije lovac, pa da pričamo o tome da on ima iskustvo sa tom puškom. Ne. Tako da on svakako ne bi bio dobar materijal za neko ko želi da ubije Kennedy-a. Mislim, on svakako nije imao ništa lično protiv Kennedy-a, ne bi mogao da ima ništa lično protiv Kennedy-a, to su neke spekulacije u kojima se priča da je on, ne znam, izgubio sve, pa da je zbog toga najverovatnije želeo da ubije predsjednik Amerike. Ne radi se to na taj način i to su priče za malu decu koji jednostavno mislim da više ne piju vodu, čak niko stanovništva Sjedinjenih Američkih Država. Ali zanimljivo je da postoji vrlo sličan šablon. Ubistvo Lincolna, ubistvo Kennedy-a, ubistvo Zorana Đinđića. Sve te likvidacije imaju dosta sličan potpis. Imaju. Uvek su to pripadnici određenih bezbedonosnih službi. Dakle, atentatori kao izvršioci su uvek pripadnici određenih bezbedonosnih službi. Sad, kao i sve bezbedonosne službe ili službe bezbednosti određenih država, oni su uvek pod upravljanjem, ajde kažemo tako, određenih struktura koje možemo nazvati dubokom državom. Dakle, uvek postoji neko ko aktivira takve službe, te službe su samo logistika. Dakle, i često izvršioci zaista izvršioci, dok izvršioci na papiru su određene, ajde kažemo, terorističke organizacije koje preuzimaju neku odgovornost nekada, kao što recimo Hamas, a nekada nema nikoga, nego se tako sprovede istraga, to se tako banalno sprovede, da jednostavno se čeka prva sledeća prilika da se to negde zabašuri, stavi u neku fioku i da se na tome završi i sve kao radimo na tom slučaju i tako dalje, toga nema. Međutim, pravi atentatori su uvek pripadnici službe, dakle to su egzekutori obučeni da izvrše tako delo, dakle uglavnom dobri pucači, dakle dobri atentatori, snajperisti mahom, mislim kako ih prosto
nazivaju, ali ako je meta u pokretu, može biti i atentator u pokretu. I jeste, to je ono što si dobro primetio, to jeste vrlo sličan potpis. A to što neko, vidite, da bi se izveo jedan atentat na šefa države, na predsjednika države, na šefa policije, na bilo šta, kome je svaki dan puno određenih protokola, znači bezbedonosnih protokola koji počinju od trenutka i pre nego što se on probudi, pa sve dok ne ode da spava. Dakle, služba ne spava, ona se bavi njegovom bezbednošću. Da biste probili taj bezbednostni protokol, prvo morate da imate nekog insajdera. Drugo, to ne može biti nekakav, ajde tako da kažem, levi lik, koji će prosto pucati tek tako, mislim, na ubistvo Franca Ferdinanda, koji se dešava pre Prvog svetskog rata, neposredan povod za Prvi svetski rat, koji je izveo trenirani pripadnik Mlade Bosne, sa ciljem da to uradi i da tu skonča, tako reći, ili ubistvo kralja Aleksandra u Marseju. Sad smo imali prilike da vidimo dokumentarac zbog ove serije Aleksandar od Jugoslavije, po romanu Vuka Draškovića. Dakle, mi vidimo kako je pripadnik VMRO usmrtio, tako reći, kralja Aleksandra. Međutim, bezbednosni protokoli su često propusti samih službi, namerni propusti. Dakle, ono što sam već govorio, mi imamo taj slučaj premijera Đinđića, nažalost, 12. marta 2003. godine, to je bezbednosni propust. I kada vidite kako se pripadnici Đinđićevog obezbeđenja u tom trenutku kreću, to je potpuno pogrešno i potpuno neverovatno za nekoga ko je 20 godina u tome. Dakle, sam Veruović ili braća Veruović, popularno nazvane burgije, su se kretali pogrešno u odnosu na ono kako treba da se kreće kada čuvate premijera. Znači, to je totalno pogrešno. Priča o nekakvom 4., 5. metku i tako dalje, to je za ozbiljne pripadnike bezbednostnih službi, to pas sa maslom ne bi pojao. Znači, ne verujete u teoriju o 3. metru? Ma kakav 3. metru? Knjige gospodina Vrzića i Veruovića. Ma ne, to je, ajde da napišemo opravdanje, pa još možemo da ga overimo kod lekara, ne možemo da imamo školu boli na stomak. Znači, to je to. Znači, pogledajte snimak, taj snimak postoji i jednostavno vidi se kretanje. Kretanje je potpuno pogrešno, tako se ne čuva lice kome pružate bezbednost, to se ne radi na taj način. Na stranu to što premijer Đinđić nije ubijen iz kalibra, kako se piše, nije ubijen iz te puške, postoji jedan izveštaj koji je izveštaj patologa, prvi izveštaj patologa koji je arhiviran, znači koji nije otišao u javnost, a to je ulazna rana po 90 stepeni. Ulazna rana po 90 stepeni znači da je frontalna rana. Dakle, nije rana koja je sa određene zgrade. Znači, kad imate, recimo, ako je zgrada ovde, a lice se nalazi ovde, ne može biti ugao 90 stepeni. 90 stepeni je samo ukoliko se nalazi frontalno, jedan naspram drugog. Znači, neko iz zgrade vlade. Iz zgrade vlade? Najverovatnije iz zgrade vlade. Ja sad ne mogu da tvrdim 100%, jer nemam dovoljno informacija, ali ako je taj izveštaj tačan, a ne sumnjam da moji izvori su tu, pošto su bliski bili takvim strukturama tada, su potpuno pravu. Dakle, da ako je prvi izveštaj patologa taj koji je arhiviran, ulazna rana 90 stepeni, govori o tome da je premijera usmrtio neko tako što je bio ispred njega. I jedino gde nije kamerama pokriveno, prosto iz zgrade vlade. Dakle, to je, neću reći konstatacija, to je moja sumnja da je tako izveden atentat. Naše bezbednosne službe tada ustanovile su upravo da postoji jedna problematična osoba, uslovno rečeno, dakle, mesecima kasnije, posle akcije Sablja, ustanovljeno je da je 11. marta, negde u poslepodnevnim časovima, žena sa portugalskim pasošem ušla u Srbiju, dakle, sletela na aerodromu u Surčinu, a da je ista takva osoba, odnosno sa vrlo sličnom fotografijom, izašla sa izraelskim pasošom 12. marta u popodnevnim časovima.
što prosto govori o uticaju određenih službi bezbednosti koje su radile ovde. Dakle, pretpostavlja se da je ona pripadnica Mossada, ali se spekuliše sa time da je možda i dupli agent koji radi za MI6. Tako da to bi bio otprilike koren. Atentator. To bi bio atentator, da. Potencijalni atentator. Znači, ovo sad je sve na nivou spekulacije. Ja nemam dokumenta kojima to mogu da potvrdim. Ali pričali ste s ljudima koji su imali uvid određene stvari. Tako je, dakle, koji su u tom trenutku radili za BIA i u tom trenutku radili za VBA i prosto imali informacije, odnosno bili na izvoru informacije, da. A koliki je uticaj slobodnih zidara u stvaranju duboke države i kakav je položaj masonerije danas u odnosu na hijerarhiju tajnih društava i redova širom sveta? Uticaj slobodnih zidara na stvaranje duboke države pa mogao bi da bude ključan na izvestan način. Dakle, ne pričamo o 1929. godini, ali pričamo o onoj prvobitnoj dubokoj državi, odnosno stvaranju tih nekakvih prvih, ajde kažemo, saveta koji nisu bili zvanično državni saveti. I, dakle, i slobodni zidari, i iluminati, šta znam, su izveli određene prevrate, izveli određene revolucije, dakle, najpoznatiji u tom smislu jeste Američka revolucija, Deklaracija nezavisnosti, i način koji je George Washington izveo, uslovno rečeno George Washington izveo samu revoluciju. Dakle, nije njih bilo mnogo. Same konfederacije nisu imale neke velike vojne sile, ali su za oficire postavili oficire masonskih loža Velike Britanije u tom trenutku. S druge strane, dobili su pomoć masonskih loža Francuske i ta pomoć masonskih loža Francuske na neki način okoristili su se od njih u kontekstu municije, u kontekstu samih, ajde kažem, vojnih potreba. S druge strane, engleski oficiri su takođe bili pripadnici slobodnih zidara i nisu želeli da se suprotstavljaju braći koji su bili u konfederacijama. I onda, jednostavno, na taj način Američka konfederacija dobila nezavisnost. Kao zahvalnost za tu vrstu uticaja francuska loža izgradit će kip slobode koji će prosto jedan staviti u Pariza, na osnovu toga napraviti blizanac toga i staviti ga u New York. I to je ono što danas imamo. Dakle, imamo Lučonošu koja predstavlja, dakle, zvezdu na istoku, koja je zapravo simbol New Yorka, ali simbol Sjedinjenih Američkih Država, kip slobode koji nosi baklju slobode, dakle samim tim, jer je to izvojevana sloboda za buduće stvaranje američke nacije. Tu je negde koren stvaranja duboke države. Međutim, ono što masonerija nije uradila, nije se suprotstavila cionistima, odnosno nije videla odakle dolazi problem kad su u pitanju cionisti. I te 1929. godine jednostavno je bila poražena. Tako da od 1929. godine masonerija u Sjedinjenim Američkim Državama je potpuno pod kontrolom cionista, koji su nevernici, ali su se predstavili kao verujući ljudi. Da biste postali masoni, morate biti verujući čovek. Znači, nije važno u šta verujete, koju veru ispovedate u tom nekom smislu, ali cionisti ne veruju, oni su sami po sebi nevernici. Oni smatraju da su oni samo tu da drže vlast, da drže moć. Veruju u novac. Njihov bog bi samim tim bio na neki način novac, ako bi mogli da ih okarakterišemo kao neke vernike. Dakle, samo mesto slobodnih zidara, odnosno slobodnozidarskih loža, od 1929. godine dosta opada, pa onda bivaju uništavane slobodnozidarske lože u nekoliko frakcija, i to je opet delo samih cionista. Dakle, Hitler zabranjuje slobodne zidare kada preuzima vlast. Pa nije Hitler to samoinicijativno uradio, njemu slobodni zidari nisu smetali. Međutim, njihovo delovanje je smetalo cionistima, jer su među tim slobodnim zidarima, naročito u Nemačkoj, nalazili su se mnogi uticajni ljudi koji su zapravo bili ortodoksni Jevreji.
I naravno hrišćani, i delovali su zajedno, i određeni muslimani, malo je bilo muslimana tada u Nemačkoj, u odnosu na sada naravno, ali jednostavno su delovali zajedno. I trebalo je zabraniti moćan uticaj slobodnozidarskih loža unutar Nemačke, odnosno jedino su slobodnozidarske lože investirale i vraćale Nemačkoj finansijsku dobit posle dakle, kraha u Prvom svetskom ratu i podele Austrije, Mađarske, dakle i Nemačke koja je podnela poraz da je prosto morala da plaća ratnu odštetu. Iz tog okvira slobodni zidari imali su veliki uticaj na germanske zemlje. Međutim, kažem, danas više nije tako. Ja sam nekoliko puta naglasio da je američka masonerija kao klub penzionera, da postoji veliki jaz između novih generacija koje prosto dolaze kao pripadnici slobodnih zidara i oni koji su i dalje tu, da kažem, to su ljudi koji imaju po 70 godina i imamo dakle neku mlađu strukturu koja ima 25-30 godina, koja sada pokušava da nešto promeni, dakle da promeni delovanje slobodnozidarskih loža. Međutim, jako je teško govoriti u pravcu toga gde se sada nalazi masonerija kao masonerija u nekoj hijerarhiji. Ako pričamo o britanskoj masoneriji, dakle o engleskoj plavoj loži ili majki svih loža UGLE, odnosno United Grand Lodge of England, ona ima i dalje veliki uticaj kad je u pitanju unutrašnja britanska struktura, ali i ogroman uticaj kad je u pitanju svet. Na neki način to je prva po veličini masonska alijansa. Dakle, ona u svakoj državi sveta ima jednu regularnu priznatu ložu koju priznaje, dakle, Ujedinjene velike lože engleske. Međutim, ono kako su Englezi napravili pametno, jeste da oni nemaju izbor za velikog majstora. Njima je veliki majstor vojvoda od Kenta. I dakle, on je po službenoj dužnosti veliki majstor Ujedinjene velike lože engleske. Dakle, samim tim se zna ko je šef. A vojvoda od Kenta znamo u kojoj je rodbinskoj vezi sa krunom Britanije i znamo koji je uticaj britanske kraljice i znamo koji je uticaj generalno vojvoda od Kenta. Dakle, ne samo Edvarda koji u ovom trenutku vrši funkciju velikog majstora, već i recimo Michaela ili Georgea koji su tu. I sam princ Filip je isto tako bio pripadnik slobodnih zidara. Mislim, sada čitava ova njegova sahrana jeste slobodnozidarska sahrana. Kako ti komentarišeš recimo tu sahranu? To je svetski događaj bio. Pa jeste, svakako je bio svetski događaj, zato što jednostavno njegov lik i delo je manje poznat od Elizabete, ili prosto nekih drugih pripadnika, ajde kažemo, kraljevske porodice, ali u kontekstu same masonerije njegov lik i delo je vrlo značajan. Dakle, on uz vojvodu od Kenta jeste neko ko je vršio, ajde kažem, funkciju nekakve vrste sekretara među tim kraljevskim ložama, jer ono što je možda mnogima poznato, Engleska ima jako veliki broj slobodnozidarskih loža, organizovan prema okruzima unutar Velike Britanije. Međutim, ima i nekolicinu tajnih loža. Dakle, ukupno ima 14 tih tajnih loža, koji su potpuno ezoterijske lože, jedna od njih je ta Royal loža, dakle, samo pripadnici kraljevske dinastije se nalaze unutar te lože. To je tajna loža za kraljevsku porodicu. Tako je, to je samo tajna loža za kraljevsku porodicu. Sad, na osnovu toga nastaje jedan bočni red, znači same te kraft masonerije, a to je Royal Arch. Dakle, taj Royal Arch, ili taj kraljevski svod, jeste nešto što je proisteklo iz, dakle, britanske krune. To je, izuzetno je prestižno biti pripadnik toga, ajde kažemo, bočnog reda tradicionalne spekulativne masonerije, odnosno plave, koja je nastala, već sam rekao, 1717. godine, kao Ujedinjene velike lože engleske. U tom smislu, uticaj masonerije je izuzetan kada je u pitanju ostrvo, odnosno Velika Britanija. Dakle, samo moć te masonerije mogli smo vidjeti demonstraciju sile 31. oktobra 2017. godine, dakle 300 godina od osnivanja Velike Ujedinjene lože engleske,
gde se događaj odbio u Royal Albert Hallu. Dakle, su bili pozvani svi pripadnici regularnih slobodnozidarskih loža, regularnih u smislu priznatih od strane UGLE, odnosno United Grand Lodge of England. U tom nekom smislu princ Filip je igrao vrlo važnu ulogu, a i samim tim kada imate ljude poput njega, poput Edvarda, vojvode od Kenta i svih drugih pripadnika kraljevske porodice koji su samim tim pripadnici slobodnozidarskih loža, govorimo o velikom uticaju unutar Velike Britanije, ali i britanskom uticaju kroz druge zemlje, znači ne sve, ali druge zemlje gde imaju izuzetno razvijenu infrastrukturu slobodnih zidara. Na uštrb toga, recimo, francuska nacionalna masonerija je u potpunom opadanju poslednjih 10 godina i gotovo da ta nacionalna loža francuske ne radi ništa, dakle njihov broj se prilično prepolovio i zbog sukoba sa francuskim orijentom. S druge strane, francuski orijent ima svoje uporište u kontrateži u odnosu na UGLE, odnosno plavu masoneriju, britansku, takozvanu škotsku masoneriju. Dakle, tu se odvija neka vrsta sukobljavanja, ali zanimljivo je ono što treba pomenuti, a to je da, dakle, pre stvaranja Velike lože engleske, te Ujedinjene velike lože engleske, koje nazivaju, kažem, majkom svih loža, mi smo ovde imali vrlo aktivnu masoneriju. Dakle, i pre stvaranja toga, i recimo loža Ali Hoč je jedna od prvih loža koja je nastala na ovim prostorima i bila međunarodno priznata. Ali ono što je još važnije jeste događaj iz 1775. godine, gde je taj čuveni Draškovićev ritual i prosto Draškovićeva konstitucija koja garantuje slobodu jugoslovenskih loža, tako reći, ili prosto loža na ovim prostorima i svih drugih ujedinjenih loža u odnosu na lože engleske i u odnosu na francuski uticaj. U tom nekom smislu, taj Draškovićev ritual jeste ono što je nama važno, dakle da smo mi slobodni od uticaja i engleske i francuske, koliko god RVLS, odnosno regularna Velika loža Srbije, to recimo ne žela da prizna, ali jedan dokument koji je UGLE, odnosno Velika loža engleske, jedini dokument takvog priznanja gde prihvataju upravo tu Draškovićevu konstituciju, Draškovićev ritual i Draškovićevu deklaraciju iz 1775. godine. Mi imamo obnovu toga sada, znači pre nekih mesec dana u Sarajevu se upravo dogodio jedan skup kome su prisustvovali čak 14 velikih loža, koji su ponovo potpisali deklaraciju na temelju tog Draškovićevog rituala. I to je dosta uzdrmalo masonski svet, zato što jednostavno je to bilo negde skriveno. Međutim, sada su balkanske lože, pored toga što postoje dve, ajde kažemo, organizacije, kao što je recimo Velika masonska alijansa Tračija, koja ujedinjuje lože Balkana, ali i iz čitavog sveta, i s druge strane postoji masonska konfederacija, mediteranska konfederacija, koja takođe pruža određenu vrstu nezavisnosti, koja to nije toliko brojna, ali je uticajna. I u tom nekom smislu, dakle, taj događaj koji se dešava u Sarajevu, koje okuplja i hrvatske, i slovenačke, i srpske lože, i crnogorske, i makedonske, i tako dalje, jednostavno počinje zajedno da deluje sada ponovo kao ozbiljna pretnja, s jedne strane francuskom orijentu, s druge strane Ujedinjene velike lože engleske, zato što pruža mogućnost da i druge obedijencije postanu potpuno nezavisne, priznate i prihvaćene upravo strane te novostvorene alijanse, koja po mom mišljenju, pored toga što daje potpunu nezavisnost od uticaja bilo koga, može da se jako brzo proširi. Dakle, možda za nekih, godinu dana u odnosu na prilike koje sad imamo, epidemiološke naravno, bi mogla da čak ima i preko 100 velikih loža u svom članstvu. To je baš dosta. Baš dosta. Ali često se ponavlja ta fraza da masonerija nije ono što je nekad bila. Pa nije sigurno, masonerija je živ organizam, a ako vi sve vreme imate uticaj da
ili utisak da hoćete da održite nešto što je bilo 1717. ili 1776. ili 1804. ili 35. To je nemoguće. Dakle, sve se menja. Mislim, mi imamo svet koji se polarizuje i svet koji jednostavno određenim industrijskim revolucijama dovodi se do toga da postoje, dakle, promene. Tako i živ organizam masonerija. Ona mora da se menja, ona mora da se menja u skladu sa vremenom, u skladu sa prilikama. A jednostavno postoje izvesne strukture koje to koče te promene. Negde tendencijozno, a negde iz nerazumevanja. Iste, masonerija suštinski predstavlja humanitet. Dakle, osnovna uloga jeste predati se humanitetu i na taj način pokazati kako se osvaja svet inteligencijom. Dakle, bez ratova, bez ispaljenog metka, udružena inteligencija, da nije važno ko je brat ili sestra vere, dakle, koje je veroispovesti, koje je rase, koje je prosto nacionalnosti, ukoliko jednostavno svi slobodni zidari prihvataju velikog neimara svih svetova, dakle, i gaje, odnosno grade društvo. Taj hram je unutrašnji hram čovečnosti. Dakle, čovečnost jeste po sredini masonerije. To je osnovna ideja. Ta ideja se održala do dana danas, ali su je mnogi eksploatisali na loš način. I iz tog eksploatisanja na loš način, znači ne pričamo srpskoj masoneriji ili jugoslovenskoj. Znači, govorim i o drugim balkanskim zemljama, govorim i o evropskim zemljama poput Italije. Mislim, ljudi nisu svesni toga, tamo postoji 200 obedijencija. To je strašno. Mislim, mi još uvijek nismo na takvom nivou i nadam se da nikad nećemo biti u tom nekom smislu razjedinjavanja. Tamo svako poželi da bude neki veliki majstor. Ali zbog čega? To je moment novca. Dakle, protiv pravno stečene dobiti. Tako bi to pravno zvučalo. Ja nisam pravnik, ali da, to je onako protiv pravno stečena dobit. Imovina koja se prosto stiče na nezakonit način. Dakle, neplaćanjem poreza, najčešće u kešu, i jednostavno stvaranjem određenih lanaca na temelju takozvanog bratstva, gde jednostavno samo dolazi do iscrpljivanja resursa običnih ljudi koji prosto dođu povedeni idejom, s jedne strane, ili s druge strane neko im nije dobro objasnio uopšte šta je to, i onda oni misle da će im takve organizacije naći posao, da će im stvoriti veliki kapital i tako dalje. Iako je masonerija zapravo duhovna škola. Masonerija nije biznis klub. Znači, biznis klubova ima dovoljno, ali postoji taj profani moment masonerije koji na izvestan način favorizuje braću i sestre unutar same organizacije. Ali favorizacija, pa to prosto može biti unutar porodice. Da li ću ja kod svog rođenog brata, recimo, kupiti drva, ili ću kupiti, ne znam, kod tamo nekoga ko mi daje malo povoljniju cenu. Pa ne, ja ću da se dogovorim sa bratom, reći ću mu imam ovu cenu, evo ja ću da kupim kod tebe, ti mene malo sačekaš i tako dalje. To je taj način kako funkcioniš u tom profanom smislu. Ali nije to način napraviti, kako ovde kažu, milione. Mislim, to stvarno ne funkcioniše na taj način. Dosta je toga oslabilo masonsku organizaciju, ne samo kod nas posebno, ali, kažem, širom sveta, i to neko nerazumevanje. Dakle, nepostojanje sluha za društvenu odgovornost i za društvenu kritiku. Ali vi kad dajete kritiku, morate dati rešenje. Znači, nije poenta kritika zarad kritike. Sad mi ćemo svi da se složimo da ovde ništa ne valja. A ko će da prosto se uhvati u koštac sa problemima i da kaže, dobro, ja bih ovo rešio na ovaj način. Ili prosto mi ćemo se skupimo pa ćemo da podržimo to. Jeste to finansijski izdatak, finansijski moment, jeste to, s druge strane, moramo da izbrišemo repove prošlosti, da zakopamo neke ratne sekire i tako dalje. Ali zato treba da služi slobodno-zidarska organizacija. Međutim, nema više takvog uticaja. Ali, recimo, čuvena je priča o loži P2, koja je bila... Due.
Pio Due, da. Šta je, o čemu je reč? Pio Due je bila jedna vrsta tajne lože u Italiji, dakle, koju je predvodio nedavno preminuli Licio Gelli. Dakle, Licio Gelli je neko ko je na izvestan način bio koordinator službi bezbednosti Italije, a s druge strane imao dosta sprege sa takozvanom organizacijom Cosa Nostra. Dakle, kriminalnim krugovima, mafijom, koja opet, kažem, ezoterijska organizacija koju mi nemamo, ali Italijani su imali. Dakle, zakletva Cosa Nostra i uopšte ta priča porodica i naša stvar, dakle, naša krv, naša stvar. Licio Gelli je bio neko ko je vodio čitavu tu priču. Loža Pio Due, odnosno P2, je imala uticaj i na izvesne finansijske organizacije, ali imala odlično uporište u državi Vatikan i u Rimokatoličkoj crkvi. I na neki način bila jedina prihvaćena, odnosno pripadnici Pio Due su bili jedini prihvaćeni od strane Rimokatoličke crkve, pošto Rimokatolička crkva je u ratu sa masonerijom, odnosno ne prihvata masoneriju i osuđuje masoneriju kao jerez, baš zbog uticaja. Dakle, uticaja masonerije koji je bio ogroman u odnosu na Rimokatoličku crkvu i tako dolazi do konfrontacije. Dakle, ponovo zbog preraspodele nekog kapitala. Pio Due je upravo imao takav uticaj. Dakle, mogao je da za istim stolom okupi pripadnike italijanske mafijaške organizacije, odnosno Cosa Nostre, s druge strane bezbednostnih službi, s treće strane nekakvog plemstva i s četvrte, recimo, klera crkvenog. I u tom smislu su i pripadnici bili ljudi od velikog uticaja, često i oni koji se nazivaju malim bogovima. Dakle, koji žive na malom Olimpu. Mali Olimp je jedno brdo iznad Torina, eto, za koje sam ja tako čuo, ne bih verovao. Vrlo zanimljivo, to nigde nisam... Ne bih verovao da postoji zato što Torino je ravan kao Novi Sad. Mislim, on je potpuno ravan i potpuno jednak. Ja sam pre toga, nego što sam čuo, bio 20-ak puta. Stvarno nisam zapazio. Međutim, kada pitate žitelje Torina, odnosno Turin, za Mali Olimp, oni znaju da je. I te kako kažu, da, to je brdo ovde iznad piše, Little Olympus, mislim, to je to. Tako da, Mali Olimp, zato što tu žive mali bogovi. Olimp je poznat grčkoj mitologiji, planina gde su živjeli bogovi, dakle, Zevsa, Olimpa i kompletan grčki partenon. Tako se i ovo zove Mali Olimp, jer tu žive mali bogovi. Dakle, oni koji odlučuju šta treba da odluče i neki ljudi koji su bili, skoro na određenom sastanku u Davosu, koji su napravili nešto što se zove inkluzivni kapitalizam i taj veliki reset, ideju velikog reseta, dakle, pojedinci sa tog malog Olimpa su bili prisutni tamo, a Licio Gelli, najpoznatiji istaknuti član Pio Due lože, odnosno P2, je zapravo jedan od takvih ljudi. Sad ne znam, da li vi znate zašto, mislim, da li ti teško znaš generalno zašto P2? Ne znam. A P je oznaka za protekta. Dakle, protekt loža ili lože koja je skrivena od očiju čak i druge braće unutar lože. Dakle, tu su istaknute ličnosti, zato je to protekt loža. Dakle, protekt loža prima uglavnom ljudi koji su istaknuti ili koji ne treba da budu vidljivi. Recimo, naš zakon Republike Srbije, pripadnicima bezbednostnih struktura zabranjuje da budu pripadnici takvih organizacija. Ne smeju biti pripadnici takvih udruženja. Recimo, vojnici pod ugovorom, policajci, pripadnici bezbednostno-informativne agencije, pripadnici vojno-bezbednostne agencije, vojno-obaveštene i tako dalje. Znači, oni jednostavno potpisivanjem takvog ugovora da rade za tu vrstu agencije ili da prosto su deo takve službe, prihvataju uslove gde ne smeju biti pripadajući članovi takvim organizacijama. Zato se prave protekt lože. Za njih zna samo veliki majstor u tom mandatu i eventualno veliki sekretar. Dakle, niko drugi ne može da zna za njihovo delovanje, a oni su međusobno skupljeni da bi delovali na taj način. Licio Gelli je probio taj protekt. On je protekt loža broj 2. Znači, to je to, Pio Due, P2. Znači, to je protekt loža broj 2. Šta je protekt loža broj 1? To je crkveni kler.
Dakle, baš zato što ni pripadnici rimokatoličke crkve ne smiju biti slobodni zidari, jer kažem, prilično se bune. Pripadnici rimokatoličke crkve su potpuno protivnici slobodno zidarskih organizacija, pa onda njihovi redovnici su na neki način kao dvostruki agenti, su pripadnici P1, odnosno Protek lože 1. I oni se nigde ne eksponiraju, a samim tim P2 je još tajnija organizacija. Protek loža broj 2, da. Sad, koliko postoji Protek loža u Italiji, pričamo o toj nacionalnoj masoneriji, pa ono što ja znam jeste 7, ali vrlo je moguće da postoji i više od toga. Gde recimo pripadnici P4 su istaknuti glumci, umetnici, muzičari i tako dalje, koji se ne mešaju sa ovim, ajde kažem, drugima, nego jednostavno funkcionišu na taj način, ali za njih se zna, ipak neko od njih je ispričao nešto o tome. A kaže se da su pripadnici P5 isključivo ekonomski stručnjaci koji su realni vlasnici banaka. Dakle, ne direktori banaka, nego realni vlasnici banaka. Sad, koliko je to tačno, ja opet ne mogu da tvrdim, ali vrlo je verovatno da je to tako organizovano. Znači, u Italiji je masonerija jedna od najtajnijih organizacija. Pa zbog rimokatoličke crkve da, ali nije najtajnija. Imate gomilu sajtova koji jednostavno su neke nepriznate lože, divlja lože, takozvane. Kažemo, oni imaju preko 200 obedijencija. Međutim, Italija je podno tlo za finansijske malverzacije. Njihov mentalitet je takav. Znači, i generalno tih romanskih naroda. I Francuza, i Italijana, i Španaca, naših ovde pogrdno nazivaju cigani. Mislim, cigani u onom nekom pogrdnom smislu, ne kao pripadnici romske populacije. Iako i to ima negde veze, ali oni se tako ciganče kao na pijaci, to su Italijani. Oni će svašta da vam prodaju za dobar dan i za laku noć. Mislim, tako su postavljeni. Takav je mentalitet i negde su jako slični Špancima, samo što su oni još gori od Španaca. Grci sve više imaju taj mentalitet. Zašto? Ne znam, znači... To je možda stvar Mediterana, trgovačkih puteva. Pa jeste, i trgovačkih puteva, ali generalno Italija je pogodno tlo za takve vrste makinacije, stvaranja takvih divljih organizacija. Tamo imate 70 policijskih sindikata, pa to se ne zna ko pije, ko plaća tu. Znači, bukvalno se više ne zna šta je prava organizacija, šta je stvoreno udruženje registrovano, šta je možda internet sajt koji ne govori ništa. Znači, takva je priča i sa masonskim ložama. Ali tradicionalno mi u Italiji imamo 3 ozbiljne masonske strukture. Dakle, to je prosto nacionalna loža Italije, imamo veliki orijent Italije koji je takođe ozbiljan i imamo pripadnike Jorka koji su isto tako ozbiljni. Sve ostalo su varijacije na temu smuti pa prospi, što bi rekao naš narod, i prosto želim da budem sultan umesto sultana. Sindrom zli vezir iznogu. Eto, to je to. A koliki je uticaj religijskih vođa i verskih poglavara na odluke takozvanih tih tajnih društava i duboke države? Pa to je vice versa zapravo. Uticaj je ogroman na stvaranje. Dakle, na samo stvaranje u nekom trenutku mi smo imali sekularne države. Dakle, u nekom trenutku mi smo imali da država ide istovremeno sa crkvom. Dakle, imamo Francusku pa papa u avinjonskom ropstvu i generalno ta priča Avinjona, dakle imamo francuskog kralja, imamo papu s druge strane, imamo patrijarhe, dakle Vizantija, odnosno Istočno Rimsko carstvo i opet, recimo, Vizantijska carevina. Znači imamo takvu strukturu koja je samo prepisana. Svi oni su stvarali određena tajna društva i određene redove. Mi to imamo i kod nas, samo što mi ćemo reći da je to viteški red. Bratstvo, recimo, bratstvo zmaja, iz kog se izrodio red zmaja, gde je naš despot Stefan Lazarević, što je opšte poznato uz Vlada Cepešta, Zigmunda II i tako dalje, oni su stvorili jedno tajno društvo. Dakle, to nije bio zvanično crkveni red.
Mislim, kad kažemo, ili nekakav viteški red koji je podržan od samog nekog vladara. Tako je bilo tajno društvo. I u tom smislu je crkva, naročito hrišćanske frakcije crkve su morali da imaju uticaja na to, na stvaranje takvih organizacija. Recimo, posljednja organizacija koja je imala podršku na našim prostorima koja je tako stvorena je bila Ujedinjenje ili smrt, odnosno Crna ruka. Koja je prosto stvorena pod uticajem Srpske pravoslavne crkve. Dakle, jednostavno, tadašnji episkop je podržao stvaranje takve organizacije. I crkva se i tekako mešala kroz ta tajna društva, se mešala unutar političkih dešavanja, unutar zemlje. Dakle, ne samo kod nas, nego svuda. I u tom smislu uticaj verskih vođa može biti veliki, a s druge strane, inspiracija jeste način motivisanja pripadnika može da ide kroz veroispovest. Nije nužno, ali jednostavno može da ide na taj način. Ali pominjali smo sukob između Vatikana i masonerije. Da li on još uvek i dan danas postoji? Da, on postoji. Dakle, rimokatolička crkva, bez obzira što je, recimo, jako mnogo rimokatoličkih katedrala izgrađeno od strane pripadnika slobodnih zidara, rimokatolička crkva i stav rimokatoličke crkve je jedinstven u tome da pripadnici slobodnih zidara moraju biti izopšteni ili ekskomunicirani iz takve zajednice. Dakle, apsolutno su protiv delovanja slobodnih zidara, a opet, malo pre sam rekao, ta P1 loža jeste pripadnici crkvenog klera unutar slobodno-zidarske organizacije. I ono što jeste interesantno jeste da uvek postoji sprega. Nije uvek svaki sukob zapravo sukob. Često je on izmontiran. Naravno mi toga imamo u 19. i 20. veku. Dakle, montirani su sukobi. Dakle, nikome neće ubediti evo na nekoj našoj političkoj sceni, da sada imamo neke zavetnike, neku Milicu Đurđević koja jednostavno je protiv, ona je protiv ove sadašnje vlasti, kada nju finansira SPS. To je vrlo zanimljiv podatak. Ali nju finansira SPS. I to je to. Dakle, ona ne postoji bez SPS. Ili bez određenih struktura. Pa tako isto i Levijatan. Pa njih finansira Đilas. To je sistem pravljenja takozvanih rezervnih kamion stranaka. I prvo ko je to ustanovio na ovim prostorima je bila Demokratska stranka. Dakle, Demokratska stranka imala kamion stranke u odnosu na lokale. Dakle, određene ljude. Mada i SPS je imao recimo jednog Bane Tivkovića, koji je kasnije napravio nešto svoje. Dakle, na toj infrastrukturi. Tako da, nije svaki sukob i naročito ne u određenim globalnim sukobima. Ne učestvuju čelni ljudi, oni sede negde piju kafu, verovatno, limunadu. Mislim, ja to tako kažem, ne kažem da bukvalno piju kafu i limunadu, da me neko pogrešno ne shvati. Moguće i da piju, zaista. Ko šta voli. Ko šta voli, ali jednostavno to su dogovoreni sukobi, da jednostavno svetina učestvuje u tome. Dakle, po kičmi svetine, po prosto leđima naroda, se to nešto slomi. Odnosno, ta koplja bivaju slomljena. I to je to. Ali nisu ti sukobi, to je ono što sam teo da prosto kažem, ta sukobljavanja između rimokatoličke crkve i slobodnozidarske organizacije, oni jesu zvanični, ali nezvanično, takve organizacije i tekako sarađuju. Takve organizacije, ne konkretno slobodni zidari, ali mnoge druge tajne organizacije. Masonerija je organizacija sa tajnom, društvo sa tajnom, ali nije tajna organizacija više. Kakva je bila pre nego što je ustanovljena Ujedinjena velika loža Engleske. Ali, recimo, zanimljiva tema je odnos, recimo, masonerije i islamskog sveta. Koliko je masonerija razvijena u islamskom svetu? Jako mnogo. Jako mnogo razvijena. Recimo, Orijent Maroka broji preko 14.000 pripadnika. To je baš dosta. Tako je. Loža u Pakistanu ima preko 7.000 pripadnika. Nacionalna loža Pakistana. Ujedinjeni Arapski Emirati imaju negde oko 20.000 pripadnika. Znači, i tekako razvijena Turska loža i generalno, eto, ta prva srpska loža, ali hoće, znači, mi smo sve to dobili iz Turske.
Turska masonerija je bila jako razvijena. Otomansko carstvo imalo jako razvijenu masoneriju, dakle, pričamo posle 17. i 18. vek, znači kraj 17. i 18. vek. Uticaj islamskih, hajde kažem, vođa nije bio protiv masonerije. Nikako. Islam ne zabranjuje masoneriju, ali ne postoje ni čisto islamske lože. Za razliku, recimo, da postoji čisto hrišćanska, kao što je York. Dakle, to je hrišćanska masonerija. To je vrhovni stepen viteza templara, koja potpuno ima hrišćansku ornamentiku. Škotska masonerija nema doslovce hrišćansku ornamentiku, ali ima više hrišćansku ornamentiku nego bilo koja druga, u smislu delovanja. Francuski orijent nema uopšte bilo kakvu versku ornamentiku, i orijent kao takav. Tako da najčešće prisustvo orijenta ili recimo drevnog primitivnog egipatskog rituala možemo naći u tom islamskom svetu. Dakle, ne samo Egipat, naravno, mislim da je orijent izuzetno jak i Memfis i Mizraim, već jednostavno možete naći u celom tom, ajde kažem, dalekom istoku ili bliskom istoku su i izuzetno dobro postavljene lože. Ja konkretno poznajem brojne članove koji su istaknuti članovi društva, kako recimo Maroka, tako i Saudijske Arabije i Pakistana, Kuvajtu, recimo jedna izuzetno jaka loža, pričamo o tom nekom islamskom svetu. Dakle, među njima postoji jako mnogo pripadnika slobodnih zidara. I tu je negde možda postoji taj problem evropskog identiteta, koji je dosta obojen hrišćanstvom, a opet je šarenolik. U tom smislu što su modernu Evropu izneli, ajde kažemo tamo negde od 12. veka, ako gledamo modernu Evropu, da je koren moderne Evrope u 12. veku, vitezovi templari. Dakle, imamo to, a onda imamo razvoj slobodnih zidara, koji prosto dolazi u tom nekom 16., 17., 18. veku, koji su temelji moderne Evrope. Dakle, moderna Evropa se temelji na templarima i na nasleđu slobodnih zidara i templara. A s druge strane, mi imamo hrišćanski identitet Evrope, koji to više nije. Dakle, ono što mi možemo da vidimo sada, to je bezmalo većinsko stanovništvo u određenim, ajde kažem, germanskim, odnosno nemačkim državama, saveznim državama, polako čine pripadnici islamske veroispovesti. Isto je tako i u Francuskoj, isto je tako i recimo Holandija, Belgija, Luksemburg, sve više Švajcarska zbog Šiptara, i mislim da će ih oni pojesti. Mislim da je rak rana Švajcarske će biti Šiptari. To je definitivno tako. Znači, to sad već u izvesnim krugovima Švajcarske se priča oko toga, koliko oni bili policijska država koji su napali templari, mislim da će to biti najveći problem, ali problem tog identiteta i pričajući sa velikim majstorom Diegom Beltrutijem di San Biagio, dakle, Diego je veliki majstor Sancti Sepulcri, odnosno vitezova čuvara Hristovog groba koji priznaje Vatikan. I on kaže, postoji problem da neko bude i pripadnik, recimo, templara i masonerije koje prihvata sve veroispovesti. Kaže, sutra da se zarati na koji ćeš ti stranu. Da li ćeš ti, znači, prosto se zarati sa islamistima, na primjer, ili dođe do tog nekog rata između hrišćana i muslimana, koji ti stav zauzimaš kao, recimo, pripadnik slobodnih zidara, koji prihvata svu braću bez obzira da li si koje su veroispovesti, a s druge strane si dao zakletvu redu. Dakle, hrišćanskom redu da ćeš braniti hrišćanstvo. I sad postoji taj neki sukob, potencijalni među pripadnicima reda i slobodnozidarske lože. I on je tu negde u pravu. Mi imamo problem tog evropskog identiteta koji to više nije. On nije više hrišćanski. Dakle, mi imamo problem što i dalje mislimo da jeste, a suštinski nije, i bliže je tom masonskom orijentu nego što je prosto bliže hrišćanskim redovima. Nažalost, ja kažem iz moje perspektive, nažalost, možda se to nekom više dopada. Da.
Da li postoji uloga britanske krune na stvaranje pojedinih okultnih centara moći i radikalnih ezoterijskih grupa? Apsolutno da. Britanska kruna je još od Tudora stvarala određene ezoterijske grupe, da bi prosto vršila uticaj na druge vladare, druga plemstva, zakazivala brakove, primenjivala tu vrstu sile kako bi prosto ucenjivala pripadnike drugih dinastija i to mi pričamo još o nekom ranom 11. 12. veku, a kasnije svakako da, uticaj današnje britanske krune u odnosu na stvaranje takvih organizacija, pa dovoljno je reći da se recimo stvaranje Zlatne zore ili Ordo Templi Orientis tekako imaju uporište unutar britanske krune, i mnogih radikalnijih ezoterijskih grupa koji su delovali recimo tokom Prvog i Drugog svetskog rata. Mislim, saveznici ne bi dobili Drugi svetski rat da prosto ezoterijske grupe nisu radile. Jer Nemci su imali, Reich je imao vrlo veliki ezoterijski potencijal i vrlo jake magove, tako reći, koji su radili sve vreme za prosto Reich. I na taj način je bio potpisan onaj sporazum o nenapadanju između Hitlera i Staljina, ali je na taj način i prekršen taj sporazum. Znači, prosto na tom magijskom nivou, na ezoterijskom nivou. I Britanija i britanska kruna je stvorila preko 40 takvih organizacija, dakle, koje su se najpre stvarale kroz univerzitete. Dakle, određena društva tipa IOL jeste stvorena kroz Oxford. To deluje kao studentsko bratstvo, i jeste studentsko bratstvo, ali s druge strane je nešto što je utemeljeno na ezoterijskim principima. I to je jako dobro postavljena struktura. Izuzetno dobro postavljena struktura. Slično tome, odnosno shodno tome napravljena recimo Skull and Bones u Sjedinjenim Američkim Državama, dakle bratstvo Yale-a, dakle studenta Yale-a, koji jednostavno imaju taj ezoterijsku tu komponentu. Sad, Amerikanci ne bi bili Amerikanci da ne pokušaju da iskrive ili da modernizuju sve što nekakva tradicionalna Britanija ponese sa sobom pa im to prepusti. Na isti način su se stvorili oni Kappa Delta, Pi, Kappa Delta, Alfa i tako da. To su neke, ajde kažemo, studentska bratstva raznih univerziteta u Sjedinjenim Američkim Državama, koje je stvoreno na temelju, recimo, Oxforda, Lansinga i Cambridgea. I Yale-a kasnije koji u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, Yale i Harvard u Sjedinjenim Američkim Državama imaju i dalje ozbiljnu tu ezoterijsku moć i ezoterijsko bratstvo, ali kao što su Amerikanci jedan, pa kažemo, kult ili prosto sabat koji se zove Samhain, a poznati je danas svuda kao Halloween, odnosno Noć veštica, dakle, oni su to sveli na neku zabavu. Tako su i ova studentska bratstva i organizacije sveli na određenu zabavu, a Britanija kao Britanija i britanska kruna je stvorila, kažem, preko 40 takvih organizacija. Od Zlatne zore, Srebrne zvezde, dakle, hermetičkih organizacija, Ordo Templi Orientis, preko određenih krugova koji su, recimo, Bratstvo Grala, koje je malo poznato, ili, recimo, francuski Crni orao, dakle, pripadnici Crnog orla su isto vrlo, vrlo skriveni, i funkcionišu na nivou država, kraljevina, ili uticaja prosto malog broja ljudi. Kao što u Francuskoj imate neki klub, zove se Circle, dakle, 360 ljudi čini taj klub, je 360 stepeni pun krug. Oni se mogu smatrati najuticajnijim ljudima u Francuskoj. I svi su pripadnici nekih tajnih društava. U najmanju ruku masonerije, ali masonerija je tu kao prag, kao neki stepeni koji, kada kročimo tu, mi smo kročili na stepenište. Dakle, danas ona predstavlja samo inicijalni faktor, da vas neko sutra vidi iz tih nekih društva ukoliko u vama postoji ezoterijski potencijal i sa druge strane ukoliko ste negde prepoznati kao sutra dobar neki vladar iz senke, tako da se izrazi. Ali, recimo, što je zanimljivo vezano za britansku krunu, nedavno je bio skandal vezano za ženu od princa Harija, koja tvrdi da su nju diskriminisali po rasnoj osnovi.
u britanskoj kraljevskoj porodici, dala je čuveni intervju Oprah Winfrey. Dobro, Oprah Winfrey je neko ko je eksponent duboke države. Znači, to je to. Sad, Meghan, kao Meghan, ona je papit, mislim. I Harry je samo manje. Sve na neki način nisu ni važni toliko. Kažem, William je završio svoje. On je svoje sve uradio po PS-u, što bi ovde rekli. Dakle, toga što je najstariji sin Diana i Charlesa, od dva, mislim, najstariji, jel? Odnosno stariji sin i svakako prestolonaslednik. Toga da je oženio devojku koja pogoduje britanskoj kruni, toga da sa njom ima decu koje će naslediti presto, i preuzeo je skiptar i to je to. Harry je neko koga voli vojska, on je princ regent, on je budući, recimo, komandant, mislim, nekakve britanske flote i tako to. Tako da njemu može da se dozvoli da se oženi sa jednom prevashodno razvedenom ženom, koja ne dolazi iz kraljevske porodice, koja pritom je crnkinja, pa i to bio skandal za jednu britansku krunu. Da li su nju diskriminisali po rasnoj osnovi? Pa ne, naravno da nisu. Pa nju su, ako su je diskriminisali zbog nečega, diskriminisali su je samo zbog toga čime se ona bavi. Mislim, to je jedna, tako reći, jeftina profesija za jednu britansku krunu. Oni glumce smatraju cirkusantima. Pa jeste, to su lude, jester, što oni kažu. Ali bukvalno to court jester. Tako da, mislim, ona je zabavljač, ona je u toj industriji zabavljač. Na stranu postoji jedan broj ljudi koji ponese titulu Sir. Mislim, setimo se Beatlesa, koji su svi do jednog imali titulu Sir, evo danas je živ Sir Paul McCartney, takođe, recimo, Cliff Richard ima titulu Sir, Sir Elton John, isto tako. Dakle, postoje istaknuti umetnici, kao što je, recimo, Sean Connery, Sir Sean Connery, nedavno preminuli, ali kako god, znači, postoje ljudi koji zasluže, koji se bave tom zabavljačkom profesijom, ali, mislim, kakva Meghan Markle, mislim, to je u nivou, mislim, bez da se bilo ko vređa, ali to je u nivou kao kad bi, recimo, šta znam, Katarina Žutić dobila titulu, ne znam, dame na dvoru, bilo koje, mislim, to je taj okvir. Pa čak i, recimo, Svetlana Bojković. Svetlana Bojković je naša sjajna glumica, ali ona je glumica, mislim, ne može da bude vojvodkinja i princeza, ili ako je rođena kao taka pa rešila se bavi glumom, nije isključeno, mada u tim krugovima uglavnom se to ne dešava, šta više, bilo je čudno da jedan američki predsjednik glumac, mislim, to je Ronald Reagan, jel? Zato što američka nacija isto tako ne voli tu vrstu cirkuzanata. I sad mi to ne bi rekli kad pogledamo Trumpa i kad pogledamo sve ovo. Međutim, sve to stvar dobre kampanje. Sad, ja uvek postavljam pitanje, britanska kruna može da spreči tu vrstu skandala. Ona je mogla da spreči određene skandale Lady Di. Pa ih je na kraju sprečila tako što jednostavno kad je Diana ostala u drugom stanju sa Dodijelfajdom, u Parizu u jednom ritualnom ubistvu završili su sa Dianom i sa Dodijem, i to je bilo to. Mislim, oni mogu to da spreče i na drugi način. Toliko putera na glavi ima ta Meghan, mislim, njena porodica sigurno i tako dalje, da bi sama služba, recimo Scotland Yard, koja je zadužena za bezbednost kraljevske porodice, pa i MI6 koje deluje s polja, mogla da posredstvom svojih agenata i u CIA prosto to reši. Međutim, postavlja se pitanje kome to odgovara i kako je to skretanje pažnje. Jer to je skretanje pažnje javnosti. Evo, sad je nedavno izašla ova serija o predaji Miloševića, hapšenju Miloševića i tako dalje. To je bilo skretanje pažnje. Znači, realno, i ulemek i čitao ta bezbednostna struktura, čak i neki drugi pripadnici specijalne antiterorističke jedinice, mogli su da uhapse Miloševića u sat vremena. Nisu morali uopšte da prave takve scene. Pa ide Čedomir Jovanović, pregovara i tako dalje. Mislim, i on je tu
iskorišćen, nije ništa drugo, i čita ta priča iskorišćena. Da bi se s druge strane, oči javnosti su bile uprte u to, svi su gledali šta će da se desi, da li će da, ne znam, Milošević izvrši samoubistvo kako se spekulisalo, da li će da se preda, da li će ga uhapse, da li će da odustanu, će se skupiti neki narod i tako dalje. I svi su pod tom tenzijom. A s druge strane, upravo to veče, jedan Labus i jedan Đelić i jedan Dinkić rešavaju uništenje 4 velike srpske banke. Dakle, 4 velike srpske banke stavljaju pod led. A sve pod pandamom mi smo rešili dug Parijskog i Londonskog kluba. Za time se izlazi samo nekoliko dana posle hapšenja Miloševića. Onda kada Milošević bude prebačen u Hag, mislim da zato je on krivo, on je potpisao taj sporazum o ekstradiciji i tako dalje, bez obzira šta ko pričao, jednostavno on bio isporučen, a tad se priča neka sasvim druga priča o srpskoj ekonomiji. Međutim, to je skretanje pažnje. Tako i ja verujem da britanska kruna zna šta radi. Mislim, ja sam siguran da ona znači, veruješ da ovo nije neki napad na britansku krunu, nego da oni sami su pustili to da se desi? Pa naravno, pa evo, kraljica ima Instagram, znači jednostavno na tom Instagramu isto tako svašta objavljuje. To je način da privuče pažnju. Što se više priča o tome, dakle, sve više možete da lansirate određene kampanje. Bez obzira, i loš marketing je marketing. Da li je britanskoj kruni potreban marketing? Pa nije. Ali da li trebaju spoljni saradnici? Da, Meghan Markle je spoljni saradnik. Ona nije deo britanske kraljevske porodice. Bez obzira što je ona ušla na mala vrata tako što se udala za princa Harry. To nema nikakve veze. Znači, mi samo pričamo o tome da jednostavno oni uvek će da nađu način da privuku pažnju. Zašto? Brexit. I dalje Brexit je bolna tema. I dalje se to nije sve raskrstilo sa Evropskom unijom. Ali sada imamo novu Englesku unutar Evropske unije. Mi imamo Holandiju, koja sve više postaje Engleska unutar Evropske unije. Pitanje na koje vreme. Ali to je to. Holandija, znači? Da, Holandija je uvek bila pod uticajem Britanije. I vidi se ta njihov uticaj. Mislim, to bez danja, kogod je bio u Holandiji, vidi se uticaj Britanije. To je vrlo zanimljivo, pošto sam nedavno čitao jedan tekst nekih eksperata koji tvrde da će poslovanje londonskog Citya delimično se prebaciti na Holandiju. Sigurno hoće. Dakle, ona istočno-indijska čuvena kompanija, časna kompanija, koja je zapravo osnovana u Holandiji, a onda je Britanija preuzela čitavu tu priču. Dakle, Holandija na neki način ima uticaj Nemačke, stare Nemačke i Britanije, ali nemojte zaboraviti da je stari engleski dijalekt, stari engleski jezik zapravo mnogo sličniji nemačkom. To je neka vrsta nemačkog sa latinskim. I jednostavno taj stari engleski vodio tih Germana. I to je to. A Dačari mislim kao Holanđani, oni su uvek bili pod uticajem britanske krune. I same zemlje Beneluxa su tako i stvorene zbog tog balansa. Dakle, imamo Belgiju koja je ono frankofonsko govorno područje i generalno, dakle, najviše pod uticajem kojih država? Nemačke i Francuske, ali najpre Francuske. Imamo Luksemburg, koji je pod uticajem Francuske i Engleske, i imamo Holandiju koja je pod uticajem Nemačke i Engleske krune. Dakle, to su zemlje Beneluxa. Ali Holandija će preuzeti bankarski sistem Britanije da se bori za interese Britanije unutar Evropske unije. Sada kada više Britanija nije deo Evropske unije. A Britanija će svoj front da okrene prema drugim državama. Dakle, ona će okrenuti front tržišta Rusije, tržišta Kine, koju bezmalo sad već dobrim delom drži. I to je tako. Znači, Holandija je novi veliki centar moći. Holandija sigurno. Amsterdam sa svim bankama unutar Amsterdama, apsolutno da. Utrecht manje. Delft će postati jako zanimljiv, koji se nalazi blizu Haga. I to je univerzitetski centar. Zato će postati jako zanimljiv. I on najviše podsjeća na možda Rotterdam, Delft, Hag, najviše podsjećaju na Britaniju. I to je taj neki mentalitet koji je onako britanski više nego dačarski.
Da li su okultni centri i organizacije imali utjecaj na stvaranje pojedinih država u Evropi i u kojoj meri, ili da li je zapravo to obrnuto? Ko je tu kome gazda? Da, interesantno pitanje. Mislim, to je možda čak cela tema za neku emisiju. Yes. Ali da, apsolutno da. Mislim, ja sam već govorio da sve države koje na svoj zastavi imaju crveno-plavo-belu, dakle, te tri boje, su uvek produkt slobodnih zidara. Dakle, to su inače slobodnozidarske boje, dakle, Francuska jeste nekako prva evropska država koja je imala te tri boje, pa nakon toga Velika Britanija je takođe stvorena od strane slobodnih zidara. Takođe imamo eto i tu Holandiju koja je stvorena slobodnozidarski, jer ima to Rusija, isto slobodnozidarska zemlja, Srbija, odnosno Jugoslavija, pa Srbija. Dakle, pričamo samo o određenim slobodnozidarskim tvorevinama. Dakle, recimo zastava Crne Gore to nema, ali ima Malteški krst, gde je prosto stvoreno od strane nekoga ko je bio pripadnik Malteških vitezova. Švajcarska, jasno, na svojoj zastavi, vrlo jasno koju je stvorio, jel? Samo možda se desio taj beli krst se zameni crnim orlom, vrlo verovatno. Stvari idu. Kako stvari teku, da. Ali, da, zapravo su kraljevske porodice koje su bile vladari, dakle, ti Karolinzi, Merovinzi, Tudori, kasnije u Engleskoj i tako dalje, Vinzori, stvarali države pomoću okultnih organizacija i tajnih redova. Dakle, i određenih organizacija koje nisu možda toliko tajne, dakle, putem uticaja malteških vitezova, znači, vitezova templara, slobodnih zidara, okultnih organizacija, svakako su krojile sudbinu. Pa, evo ovako, ako je Mlada Bosna nastala iz Crne ruke, a jeste, ako je Mlada Bosna likvidirala posredstvom Gavrila Principa, Franca Ferdinanda, i to je dovelo do nekakvog rata, koji je visio u vazduhu, silama je trebao taj rat, dakle, to je već bilo dogovoreno. A onda je došlo do prekrajanja granica, onda imamo Versajski mir, tako? Dakle, stvorili smo nekakve nove države. Pa onda, nakon Drugog svjetskog rata, opet dolazi do opet nekakvog prekrajanja Evrope. A znamo kako je izbio Drugi svjetski rat. Mislim, koji su povodi. Uvijek su te ezoterijske organizacije, koje su poslate od strane određenih kraljevskih porodica, eksponenti takvih sukoba. Ili prosto zapodenu takav sukob. Da dolazi do promene granica. I tako se stvaraju nove države. Dakle, kompletan Dejtonski sporazum je napravljen na taj način. Ali namjerno ostavljena Bosna kao entitet koji može da se uvijek aktivira kao vrsta eksplozije. I to će se desiti. Uvijek se to tako pravi. Znači, imamo neki NDH, znači, nezavisnu državu Hrvatsku, imamo Srbiju, odnosno Srbiju i Crnu Goru kao Jugoslaviju koja se i dalje rasparčava. I okej, ako su to neke poznate granice, imamo neku Severnu Makedoniju sada, jel? Imamo neku Bosnu koja ne zna se ništa. Znači, mislim, da se razumemo, mi ni u Srbiji ne znamo ništa. Mi ne znamo gde je naša južna granica. Za mene, ona se nalazi preko cele teritorije Kosova i Metohije. Ali za mnoge se nalazi gde i u romanu Nečista krv Bore Stankovića. Prešao Medveđe Bujanovac. A pitanje je da li je Šiptarima i to dovoljno. Znači, mi ni taj deo ne znamo. Međutim, Bosna je sada gorući entitet. I Crna Gora. Crna Gora je toliko nestabilna da vrlo lako može doći do određenih sukoba sada i ja pokušavam da to sprečim na izvesan način i prosto poznajemo određene ljude koji su sada oko premijera, koji imaju uticaj na njega, ali eto, postoje te varnice, mislim, imali smo situaciju ugrožavanja bezbednosti njegove ćerke i tako dalje, detestiranje njegove reakcije i tako dalje, znači, mi sve to imamo da bi se videlo, pa onda optužuje Đukanovića za tako nešto, mislim, Đukanović će da se vrati ako Crna Gora opstane. Ali, da, po svemu sudeći, ovo je break,
da će on da se onako, što kažu, pošteno odmori i da se vrati, a to je ipak njegova privatna država. A Bosnu i Hercegovinu, mogu mi čekaju tek previranja i zaista ta zemlja je uvijek bila žedna krvi, ali kreacija nekakve bošnjačke države ili države Bošnjaka, naroda koji ne postoji, to su Srbi poturice, znači, jednostavno, neko je to morao da smisli. I svakako je smišljeno u nekim centrima moći. Da li je to Britanija ili je to neka druga država, možda Nemačka u tom nekom trenutku, potpuno je sve jedno. Da li je Amerika samo eksponent takvog jednog delovanja kroz određene organizacije, vlade i senke, deep state, šta god, jednostavno to je de facto tako, ali ono što mi možemo da očekujemo jeste nekakav novi sukob na Balkanu narednih par godina. Možda i sledeći. Pominjao si seriju Aleksandar od Jugoslavije. Da, Aleksandar je bio jedan od velikih čuvenih vladara koji je bio u masoneriji. I masonerija i malteški vitez. To je vrlo zanimljivo, znači bio je član 2 tajna društva u isto vreme. 4. 4? Da. 4 tajna društva. Da. Ali su ga masoni na neki način likvidirali. Zašto? Ogrešio se samu masonsku organizaciju tako što je osudio Dragutina Dimitrijevića Apisa, a opet s druge strane i Milana Tankosića i Vojvodu Vuka i mnoge druge Malobabića i tako dalje, pripadnike Crne ruke koji su bili pripadnici Slobodnih zidara. Dakle, digo je ruku na svoju braću. To nije smeo, jer je bratski zakon viši od svih drugih zakona. I jednostavno digo je ruku i na svog rođenog brata, nije ga ubio, ali ga je zatvorio. Đorđe je bio zatvoren dosta dugo, mislim, jel? I prosto skrajno je negde svog oca i dosta je poteza napravio koji se ne bi moglo reći da su bratski potezi. Čak, mislim, i prema svom ocu i prema svom ujaku i tako dalje. Jednostavno napravi dosta poteza koji se ne bi smatrali bratskim, ni da su u pitanju rođena braća, a tek kad su u pitanju duhovna, odnosno masonska braća, tek onda ne. On je negde tražio zaštitu u crkvenim krugovima. I ne samo kao malteški vitez, nego i kao prosto pripadnik jednog drugog viteškog reda, dakle, kopljenici Svetog Đorđa, koji je on bio pripadnik, kao regent, naročito, dakle, to je prosto red koji je bio isključivo vojska, koja je branila tadašnju crkvu, dakle, pravoslavnu crkvu. Međutim, nije pronašao sagovornike unutar Srpske pravoslavne crkve. Zato što Srpska pravoslavna crkva je tada držala jedan radikalan stav po pitanju kalendara. Mislim se čak i u toj seriji dolazi do takvog sukobljavanja i taj neki otvoren sukob između kralja Aleksandra i Srpske pravoslavne crkve jeste nešto što je takođe dalo krila određenim organizacijama blisko slobodno-zidarskim ložama da osvete braću. Dakle, i Marsej je bio pogodno tlo za tako nešto, a bili su potkupljeni pripadnici francuskih službi, koji su takođe bili slobodni zidari, i Aleksandar je likvidiran, delimično zbog nepoštovanja Londonskog sporazuma. Tako da, stvaranje Jugoslavije je bilo jedina stvar koja mu je dato kao zadatak koji je on učinio. Time je Srbiju doveo u vrlo neprijatan položaj. Dakle, Srbija je dosta izgubila stvaranjem Jugoslavije i najviše je istrpela stvaranjem Jugoslavije, što je god napisano u romanu Vuka Draškovića ili kako je to sad ekranizovano. Ja iskreno nisam pogledao to do kraja, pogledao sam jedva 2 prve epizode i nije mi se dopalo uopšte. Dakle, tim pre što, mislim, ne gajim neke simpatije ni prema Aleksandru, a još manje simpatije prema autoru knjige, za koga mnogi tvrde da je dobar pisac, ja mislim da nije ni dobar pisac, a sve ostalo je gore od toga. No, Aleksandar
je ubogaljio Srbiju, umesto da je prihvatio granice Londonskog sporazuma, proširio Srbiju i doveo je u priliku da bude jedna jedinstvena velika Srbija sa dobrim delom Bosne i Hercegovine, dobar deo Hrvatske i da kažemo da bi Crna Gora prihvatila tu neku vrstu jednakosti sa Srbijom. Južna srpska Banovina bi i dan danas bila srpska, ne bi bila Severna Makedonija, a južna srpska pokrajina ne bi bila pod kontrolom UMNIK-a, KFOR-a i ostalih drugih, nego bi bila pod kontrolom Srbije. U tom smislu Aleksandar je ubogaljio Srbiju, a Josip Broz Tito samo nastavio tu vrstu zadatka i između ostalog znao je on da će biti likvidiran kad tad. Znači, mislim, njemu je bilo jasno da će biti likvidiran i prosto nije on jedini vladar koji je likvidiran na taj način. Znači, gde su jednostavno dogovor određenih tajnih službi s jedne strane i tajnih organizacija, odnosno tajnih društava, je tu negde ključno. Ali kada pomenjemo države koje su stvarala tajna društva, recimo Malta bi bila primer na neki način. Pa Malta je pod uticajem, ajde kažemo, Vatikana sa jedne strane, i Rimokatoličke crkve, i Velike Britanije s druge strane. Dakle, onaj ko je bio na Malti, to je jedno ostrvo, gde je najmanja stopa nezaposlenosti, između ostalog i najmanja stopa kriminala, jer imaju takve zakone. Znači, vrlo su im teške sankcije za nekakve male prestupe. Međutim, s druge strane, uticaj krune je tu apsolutno nezamenjiv. Dakle, na svakih 5 ili 8 godina dolazi britanska kraljica sa kompletnom flotom u ekspediciju na Maltu. Oni se trude da za to vreme dok ona nije tu, oni poprave puteve, naprave bolnice, sazidaju škole. Britanija jako mnogo finansira infrastrukturu i tako dalje kad je u pitanju Malta, dok s druge strane Vatikan, odnosno Italija s druge strane ili prosto Rimokatolička crkva vrši svoj uticaj. To je na neki način Malta je neutralna zona za protestante i katolike. Dakle, mi imamo britansku krunu ili prosto Britaniju koja je anglikanska provenijencija protestanti, jel? A s druge strane imamo uticaj Rimokatoličke crkve kad je u pitanju Malta i malteški vitezovi. Dakle, suvereni vojni red Malte koji je samo stvoren na Malti jeste suštinska eksteritorijalna država Vatikana, dakle, taj vojni suvereni red, a s druge strane imamo određene crkvene redove koji su takođe deo svega toga. Pa imamo stvaranje nekih viteških redova, kao što je Order of St. John i Order of St. Michael, koji su zapravo nisu povezani sa tim suverenim vojnom redom Malte. Ali takođe imate i drugu državu koja ima beli krst na crvenoj podlozi, to je Švajcarska, dakle da ima švajcarsku gardu koja čuva papu, je li tako, koja obezbeđuje Vatikan. I sad pogledajte te dve države. S jedne strane, Malta ima crvenu zastavu sa belim malteškim krstom, a s druge strane imate Švajcarsku, koja ima crvenu zastavu sa belim templarskim krstom. Da nije li to, tako reći, čudno? Mislim, koja je prosto stvorio te države. Švajcarska konfederacija, to je najnedemokratskija država ikad. Tamo su posljednji, kada su žene dobile pravo glasa, mi slavimo onaj 8. mart, između ostalog, to je zbog Švajcarske, to je 70. godina 20. veka. Znači, tad su žene dobile pravo glasa u Švajcarskoj. Toliko o tome, znači, koliko su oni demokratska država. Drugo, tamo su bile smeštene sve pare, tako reći, znači, sve financije drugih država, zlato drugih država. A šta je Malta? Pa Malta je vojna sila, mislim, čita priča ratovi protiv Napoleona, flota, Falkland i tako dalje, jednostavno ima veze sa Maltom. Znači, Malta je uvek uporište britanske flote, ali i uporište Rimokatoličke crkve. To je vrlo zanimljivo da tu se susrele te dve stvari. Tako je, ali uvek se na taj način susreću. Švajcarska da je imala 3 dana rata, bila bi nemačko skijalište. Znači, jednostavno, oni su izbegli sve moguće ratove. Ali su uzeli sve loše. Znači,
švajcarski narod kao narod ne postoji. Mislim, ta Helveti, šta god. Oni su izmišljeni kao Makedonci, mislim. Makedonci ne postoje, Bošnjaci ne postoje, Kosovari ne postoje. Znači, to može biti pogrdni naziv za neko ko dolazi iz tog nekog okvira. Ali to je to. Znači, jednostavno tako su pregrupisane snage. A da li postoje Maltežani? Da, postoje. Stare malteške porodice postoje, oni su pod uticajem Britanije uvijek bili. I to je ono što je interesantno, ali su više crno plemstvo, znači Habsburško crno plemstvo, ali pod uticajem Britanije. Da li je Sajentološka crkva okultna organizacija? Pa ona je stvorena na jednom ezoterijskom kodeksu. Dakle, sam Hubbard koji je prosto stvorio Sajentološku crkvu, a on je dosta izučavao, ajde kažemo, delovanje dva čoveka. Jedan je Theodore Royce, a drugi je Aleister Crowley. I na temelju Liberale Legis, odnosno knjige zakona, koju je pripremio ili priredio Aleister Crowley, jednostavno stvorena je Sajentološka crkva. Tako da, oni imaju dobar okultni pedigre i dobar ezoterijski pedigre, međutim, njihovo delovanje je najviše ekonomsko. Njihovo delovanje je prosto kako u nekom društvenom kontekstu stvoriti vrlo jak epidom moći, a s druge strane uticaj. Dakle, oni će iz uticaja stvarati kapital, a kapitalom će stvarati moć, a onda će kroz okultnu prizmu objediniti sve. I to je ono kako funkcioniše Sajentološka crkva. Ja sam bio nekoliko puta u Sajentološkoj crkvi, najveća u kojoj sam bio je Las Vegas. Dakle, i LA, to su bar. Ali jednostavno, kad čujete, mi uglavnom čujemo da su pripadnici, recimo, glumaca, Hollywooda. Da, Tom Cruise čuveni. Recimo Tom Cruise, ali jako mnogo glumaca su pripadnici Sajentološke crkve. I sad dovodimo do toga da je to, eto baš recimo Tom Cruise. Tom Cruise je zvezda, mega zvezda, od Top Guna pa do, ne znam, Mission Impossible, mislim, kako god. Jednostavno, većina glumaca želi da uspe u jednom Hollywoodu i onda kažu, ok, sad ćemo mi se pridružimo Sajentološkoj crkvi, pa ćemo onda naći način da uspemo kroz to. I to je win-win. I za Sajentološku crkvu, a i za te glumce. I onda oni to mogu da kreiraju, opet da deluju na određene producente, reditelji i tako dalje, kao što i deluju. Znači, jednostavno na taj način, ali i na ezoteričan način. I onda, suštinski, Sajentološka crkva nije okultna organizacija, ali je njen koren okultizam i njen koren je ezoterija. I jednostavno na taj način i dalje deluju, dakle, posredstvom određenih načina službovanja, aj tako da se izrazim, ali više im je cilj moć, vlast, uticaj, to je to. Ali oni, recimo, imaju i vrlo specifične tehnike, imaju dijenetika, zovu određene tehnike nekog clearinga, gde oni sebi čiste svest. Pa da, mislim, clearing je poznat još i pre te tehnike, postoje razne tehnike, ali, recimo, evo ovako, tehnika gnostičkog intenziva ili intenziva prosvetljenja bila je uključena u delovanje EGA, dakle, Ecclesia Gnostica Alba, ovde Živorad Slavinski i tako dalje. A, recimo, Michael Bertio je takođe koristio takve tehnike. To su tehnike koje su postojale i pre, a Hubbard je to samo nazvao na određen način, kao što je Sokrat svoju veštinu nazvao babička veština ili meautika. Dakle, ok, postoji neka eugnozija i tako dalje, znači koje se isto tako koriste unutar Sajentološke crkve i to su više, ajde kažemo, spiritualne tehnike, možda psihospiritualne tehnike, kao što je Arelena, kao što je Excalibur, kao što je, recimo, klasičan clearing dijada, kao što je intenzivno prosvetljenja, da, kao što je Peat. Znači, to je sistem i način delovanja na našu psihu. Znači, da bismo jednostavno mogli da prevaziđemo određene strahove,
fobije, komplekse, evo recimo Živora Slavinski u jednom videu objašnjava pejat, dakle duboki pejat, onaj DP4, objašnjava ga tako što kaže da svaku psihozu i neurozu rešava za pola sata. Znači ono što medicina, medikamentozna terapija ne može da reši psihijatrija, on rešava za pola sata. I ja verujem u to. I to je način clearinga, da. To je način da vi pronađete koren problema i da u tom korenu problema jednostavno na tu osobu reagujete tako da ona bukvalno prezupči. Znači da je svest prezupči i da jednostavno taj problem je izbrisan, on više ne postoji. Mislim, postoji negde duboko zakopan ili je bukvalno razrešen. Postoji drugi načini, evo recimo Order of Love ili porodične konstalacije, koji su ovde doneli Maja Mandić, Marković i Vlado Irić. Su sjajna tehnika za prevazilaženje takvih stvari. Dakle, vi postavite kao konstalaciju određen problem koji vi posedujete i onda grupno se radi na njemu. Grupno se jednostavno rešava taj problem. I onda se razrešava pred vašim očima. To je sigurno tako. I onda se rešava i u realitetu, dakle, ne samo tu na tom nekom stage-u. To su tehnike koje koriste i Sajentološka crkva i mnoge druge slične organizacije, ali to nije okultizam, to nije ezoterija, to su psihospiritualne tehnike. Znači, to su prosto spiritualne tehnologije, kako ih naziva Živorad Mihajlović Slavenski. I to je to. Ono što je specifično za Sajentologije jeste da su oni verska organizacija koja ima svoju tajnu službu. Tako je. I ne, oni samo javno imaju svoju tajnu službu. Za njihovu tajnu službu se zna. Svaka jedna verska organizacija, od Srpske pravoslavne crkve, preko Rimokatoličke crkve, protestantske, jevrejske zajednice, budističke i tako dalje, hinduističke, ima neku vrstu svoje tajne službe. Najmanje imaju budisti i hinduisti. Oni najmanje imaju. Ali generalno sve ove na tlu Evrope, Sjedinjenih Američkih Država, Južne Amerike, apsolutno imaju svoju tajnu službu. Zato što opstanak takve organizacije se temelji na dobrim informacijama. Dakle, na intelligence. Dakle, oni moraju da imaju informativni biro ili biro za obaveštenje i moraju da se infiltriraju u druge krugove, da bi znali šta im potencijalni neprijatelji spremaju. To je prva stvar. S druge strane, ako mogu i da nešto preuzmu, prepišu i preusmere na sebe i to nije tako loše, a treće da bi mogli da trguju informacijama. Jer to je najbolji način da nekog ucenite tako što trgujete informacijama. Zamislite recimo, Sjedinjene Američke Države jeste uporište Sajentološke crkve. Ako pripadnici Sajentološke crkve, koji su pripadnici njihove službe bezbednosti, znaju nešto o nekom senatoru, kongresmenu, guverneru ili mu napakuju nešto, sutra će moći da to iskoriste, tako, bar dok je on u mandatu, a može da se desi da ima uticaj na svog sledbenika. Tako da opet može da se iskoristi. Pa ko je to izmislio? Pa Vatikan je prvi to izmislio. Dakle, Vatikan je stotinama godina delovao tako kroz svoje tajne službe kao što je bio Opus Dei. Dakle, Opus Dei je prvo formiran kao radikalna hrišćanska struja utemeljena na nekoj tajnoj službi. Danas tajna služba Vatikana jesu eksponenti Opus Dei. Kao što je prosto protestantska tajna služba je MI5. Dakle, ne MI6, nego MI5. MI5 radi za bukvalno protestantsku crkvu u Engleskoj. To je to. To je jako zanimljivo. Znači, i Srpska pravoslavna crkva ima svoju obaveštenu službu. Apsolutno. Pa mislim, evo, imamo nedavnog preminulog Amfilohija Radovića, koji je bio pukovnik službe bezbednosti. Dakle, samo što mi smo imali drugu varijantu, mi smo imali ubačene ljude iz UDBE, dakle, posle stvaranja UDBE, unutar Srpske pravoslavne crkve. Pa je i upokojeni patrijarh, njegova svetost gospodin Pavle, isto tako bio jedan od eksponenata službe bezbednosti, UDBE. Pa je čak bio 3. ili 4. kandidat za patrijarh. Znači, nije on bio u prvom planu. Tako i Amfilohije Radović. Znači, i on je bio
pripadnik službe bezbednosti, moćnim pukovnik. Evo i danas, ko je sad preuzeo njegovu ulogu? Pa Grigorije. Pa šta nam je sadašnji patrijarh, ako nije eksponent službe? Naravno da jeste, zato što je jedini sposoban da drži crkvu i vladike na okupu. Dakle, da ne dođe do sukoba i previranja unutar Srpske pravoslavne crkve, ne sad, ne u ovom trenutku. Pa opet, ajde, neću reći tajne službe, ali imamo vladiku Jovana Ćulibrka koji je doktorirao u Izraelu, koji ima odlične odnose sa određenim ljudima iz Mosada, dakle, izraelske tajne policije. S druge strane, ima tamo stan, pa možda ode kad god hoće. S druge strane, bivši pripadnik 63. padobranske brigade, sa ozbiljnim činom, oficirski. Tako da, nije sve onako kao što izgleda, naročito ne ovom našem narodu. Ja znam da će posle ovoga biti onako prilične rasprave na ovu temu i sigurno će gledalci pisati čak i neke neprimerene komentare ispod, ali ja sam uvek za to da mi je drag Platon, ali istina mi je draža. Koliko god lik i delo nekoga pošten kao pojedinaca koji su čak i stradali na taj način, ali jednostavno stradali su po svom izboru. Imaju li multinacionalne kompanije uticajne verske organizacije ili su one produkt državnih politika i ekonomskog rata? Pa, multinacionalne kompanije kao multinacionalne kompanije apsolutno imaju uticaj i na stvaranje i na delovanje određenih, hajde kažemo, ezoterijskih organizacija, i obrnuto, one jesu, tako reći, jedan sinkretizam ili jedan simbion između uticaja verskih organizacija s jedne strane, s druge strane državne politike i nekakve ekonomije. U tom nekom smislu multinacionalne kompanije će biti bridge, one će biti most između nepomirljivih frakcija. Dakle, tamo gde mi imamo nepomirljive frakcije, dakle, recimo katolike i protestante, ili ekstremni islam i ekstremno hrišćanstvo ili tako dalje. Znači, mi tu tad stvorimo multinacionalnu kompaniju. I većina multinacionalnih kompanija je stvorena na taj način. I te multinacionalne kompanije, one će uvezati kapital svih tih sukobljenih strana i suštini verski poglavari i vođe, ajde kažemo, ezoteričnih organizacija, neko će reći sekti, će se okoristiti od toga. Kroz multinacionalne kompanije. A multinacionalne kompanije sutra će biti zalog za prosto stvaranje nekakvog svetskog ešalona, odnosno te vlade i senke, odnosno deep state-a. I one su osnov za to. One nemaju nikakvu drugu svrhu, osim da se nepomirljivo pomiri, a da to ne bude baš zvanično rečeno, jer nije dobro, treba negde i neki rad da se pravi, a s druge strane imamo okorišćavanje na svaki način. Kako tumačiš pojam veliki reset i agendu 2030, zavera ili besmislica? Pitanje velikog reseta i te agende 2030 koja se spominje, i, ajde kažemo, Švabove poruke, načina projekcija svetske ekonomije i prosto načina funkcionisanja do 2030. godine, jeste jedan, hajde kažemo, uslovno sastanak koji se desio na Davosu, dakle švajcarskom Davosu, u junu prošle godine u sred ekspanzije ove krize izazvane COVID-19. Veliki reset je montiran proces, kao i čitava ova priča koju imamo kao posledicu pandemije, i ona je u velikoj sprezi sa inkluzivnim kapitalizmom. Dakle, samom tom sastanku, prethodio je taj sastanak velikih kapitalista, industrijalaca i tako dalje, u maju 2020. godine, i Papa je prosto nazvao to inkluzivni kapitalizam. Sad, s obzirom da je veliki reset vezan kako za obnovljive izvore energije, tako je vezan i za
projekciju industrijske revolucije, takozvane četvrte industrijske revolucije, to je jedna veliko zamešateljstvo, velika zavera, suštinski. A na čemu se temelji ta zavera? Na obesmišljavanju fosilnih goriva. Dakle, da mi pod pandamom ekologije i treba da brinemo o našoj planeti i tako dalje, polako ukidamo fosilna goriva i prelazimo na obnovljive izvore energije. Sudeći, ja sam doktor energetske bezbednosti, između ostalog za one koji to ne znaju, pored toga što sam doktorirao astrologiju, ja sam pisao jedan tekst koji ima studiju, tačnije koji ima nešto preko 80 strana, u kome sam bukvalno dao negativne eksplikacije svih fosilnih goriva, svih obnovljivih izvora energije. Dakle, moje mišljenje je da prvo globalno zagrevanje nije antropogeno, to je prva stvar, druga stvar da fosilna goriva ne uništavaju ozonski omotač, da se fosilna goriva koriste vekovima unazad, naravno da je u pitanju kameni ugalj, boksit, lignit i tako dalje, ali i sama nafta, jer nafta jeste ništa drugo, ako posmatramo planetu Zemlju kao živ organizam, kao krvotok Zemlje. I Zemlja neće biti malokrvna, jer se nafta vremenom taloži i stvara i postoje mnoga nalazišta koje nisu još uvek otkrivena. Kao što je voda konstanta na planeti, naročito pijeća voda je konstanta na planeti, tako i prosto nafta, odnosno fosilna goriva. Sad, o čemu se radi u tom nekom negativnom aspektu obnovljivih izvora energije? Dakle, mi svi znamo što je fotovoltaik, takozvani solarni panel. Od čega se pravi solarni panel i na šta radi? Neko bi rekao da radi na sunčevu energiju. Ne radi. On radi na radijaciju, dakle radi na UV. I kada postavite negde solarni panel, vi imate jako visok faktor radijacije koja je zadržana u tim silicijumskim pločama. Dakle, one se prave od silicijuma i dakle prave se od određenih naftnih derivata. Dakle, sam fotovoltaik kao fotoćelija. I kada imate ona polja tih fotovoltaika, oko njih nema nikakvih rastinja zbog UV faktora i zato se najčešće postavljaju u pustinjama, gde je inače UV zračenje jako i prosto funkcioniše na taj način što je jače UV, tako bolje proizvodi. Ali to znači da ne možeš na krov na kuću, recimo da živiš sa decom, to da staviš, nije baš dobro. Pa nije poželjno. Da, kada biste izmerili radijaciju, to je izuzetno visok stepen radijacije, odnosno UV-a koji se nalazi tu. Slične stvari i sa recimo vetrenjačama, vetroparkovima. Zašto? Šta rade vetroparkovi? Oni teraju ptice. Znači, jednostavno, one vetrenjače koje mi vidimo, oni teraju ptice. Time što teraju ptice, određeni insekti preplave to područje, time se menja biodiverzitet samog tla, time se menja pH vrednost zemljišta, time se menja klima. Dakle, sve klimatske promene uslovljene su korišćenjem obnovljivih izvora energije. Geotermal, vi promenite tok određene vode ili putem neke energane jednostavno dobijate izvor tople vode i opet menjate pH zemljišta, opet terate određene insekte sada sa tog podneblja, onda nema dovoljno insekata, određene ptice, određene vrste izumiru ili prosto se sele odatle i vi opet imate klimatsku promenu. Ista je stvar i sa bilo kojim drugim... Recimo sad su aktualne mini hidroelektrane. Tako je, mini hidroelektrane i isto tako menjaju biodiverzitet, odnosno preusmeravaju tokove određenih reka, dakle te mini hidroelektrane, pritom kod nas nije još uvek definisana feeding tarifa, ali u svakom slučaju veći su gubici tu nego na samoj mreži. Sad ono recimo što gledalci verovatno ne znaju vezano za našu EMS, odnosno EPS, koliko je dobit EPS-a na 1 dinar ostvarenog naplaćenog računa? Minus 15 para. Negde i minus 30. Jer su veliki gubici na mreži. Ali šta radi taj
veliki reset. On zahteva da se određene dakle termoelektrane, konzerviraju, koje rade na fosilna goriva, koje rade na čvrsta goriva i da se pređe na obnovljive izvore energije, da se što više uključi između ostalog i nuklearnih elektrana i što više, ajde kažemo, forsiraju se obnovljivi izvori energije. To sve ima veliki impakt na industriju. To je ta industrijska revolucija 4, dakle, gde jednostavno se dizel motori iz autoindustrije, recimo, izbacuju. Nemačka je izbacila dizel motore i zabranila upotrebu dizel motora upravo iz tog razloga, ali sa jednim jedinim ciljem. Dakle, ko uspe da prepozna da će za 20 godina studije poput ove koju sam ja pisao isto tako svedočiti o lošim uticajima, odnosno negativnim uticajima na biodiverzitet, na klimatske promene i na sve drugo od strane obnovljivih izvora energije, jednostavno ćemo se vratiti na fosilna goriva. I sada dolazi do pada cena nafte. Dakle, ljudi će mahom rasprodavati naftna polja, kompanije koje su se držale toga će rasprodavati, jednostavno naftne kompanije, padaju im akcije i tako dalje. Onaj ko to kupi za 20 ili 30 godina će biti multimilijarder. Zato što će jednostavno kupiti za nisku cenu, a onda će se vratiti na fosilna goriva kada se teledirigovano ispriča priča o negativnom uticaju obnovljivih izvora energije. Ista je priča i kad je u pitanju ta srednja klasa, dakle šta se dešava kad je u pitanju veliki reset i zašto kažem da je to povezano sa tim inkluzivnim kapitalizmom, dakle da kapitalizam je dosegao jedan nivo i u okviru tog nivoa više nema dalje prosto razvoj kapitalizma. Ta vrsta kapitalizma ili taj remont kapitalizma ili veliki reset kapitalizma uključuje i reset finansijskog sistema i to je ono što smo već pričali iz neke moje druge prakse astrološke, dakle čekamo da Uran dođe na Algol 26 stepeni bika i da jednostavno napravi veliki reset u finansijskom sistemu, da sruši svetsku ekonomiju. Sad, određeni ljudi koji se bave time, oni projektuju kriptobanke. I ono što ćemo mi imati ovde vrlo brzo, to je sad već u maju, junu ove godine, dolaze nam 2 kineske kriptobanke. Nakon kineskih kriptobanaka dolazi sledeća ruska kriptobanka, negde plan je septembar, oktobar, i krajem godine će prva britanska kriptobanka ući na teritoriju Srbije i Srbija postaje blockchain. Znači, jednostavno blockchain tehnologija, mi postajemo blockchain region. Znači, jednostavno Balkan će biti blockchain region i to opet ima veze sa tim velikim resetom, ali to je način eksploatacije nepostojećih sredstava. Dakle, sredstava koje samo postoje na nekom papiru, tako reći, ili u nekom kompjuteru, jer to su kriptovalute. Monetizacija kriptovaluta suštinski će dovesti do toga da kriptovaluta postane sledeća zlatna podloga. Dakle, određene kriptovalute, određenih država će prosto stvoriti novu podlogu, kao što je nekad bio zlatni portfolio, dakle, pa je ta podloga monete nacionalne bila u odnosu na zlatne rezerve, sad će biti u odnosu na kriptovalute. Gospodine Dimitrijeviću, hvala vam puno što ste bili gost u našoj emisiji. Hvala te što tebi, vidimo se uskoro. Vidimo se naravno uskoro. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala što ste nas gledali. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.